in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.